Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwasya kana vena vata wa kũalyũla Mbivilia kũvikĩĩa kĩla kĩthyomo nthĩ yonthe, kwĩkĩĩthya kana ndeto ya Ngai nĩyathyũũka kĩla kona ya nthĩ yonthe. Aneena kavindanĩ kala ĩvikĩte sukulunĩ wa imwana wa Machakos Ĩsembanĩ, ĩla yĩetete vamwe masukulu kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ndeto ya Ngai kwĩsĩla kũalyũlwa kwa Mbivilia kũvikĩĩa ithyomo syonthe, na yĩvatisĩtwe ta Run for the Bibles. Ndeto sya Wavinya nĩsyeekĩwa vinya nĩ Reverend Peter Mũngũti, ũla waweta kana vaa Kenya nĩmavikĩĩte kũalyũla Mbivilia nginya ithyomo thanthatũ, na kĩĩ kĩtetheesya vanene Aklĩsto kũelewa Mbivilia kwa ũũ nthĩnĩ. Brian Mwendo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. In the name of God the Father, God the Son, and the Holy Spirit, runners. Aineena ĩtina wa ĩsemba yĩĩ na ĩla kĩeleelo kĩnene nĩ o kũthuthya kũalyũlwa kwa Mbivilia ĩvikĩe ithyomo syonthe nthĩ nima, Mwandu Vinya aweta kana ũndũ ũũ waĩle kwoswa na ũito, no kenda mbaĩ syonthe ikavikĩĩa ũkwata Mbivilia kwa ithyomo syoo, nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ndeto ya Ngai nĩyavika kĩla vandũ. Today we are here with Waziri and our students to run and work for the Bibleless. We have tribes in Kenya that do not have a Bible in their language, and it is very important for us to support that so that the word of God can go all over Kenya and the world. Mwandu Wavinya ayĩelesya kana nũndũ wa kwendeesya kwona amũika meyumĩlĩtye maũndũnĩ ma kĩkanisa, vala ĩsesonĩ yĩĩ amanyĩw'e kuma masukulunĩ kauta mevikĩte kũsemba. You make us proud. You're working for Christ, isn't it? Yes. So that we can spread the word of God. Me and the minister here can only say we are proud of you. You know, to see our young children wakimweka Mungu mbele, kwa sababu Mungu ndio kila kitu, si ndio? Reverend Peter Mũngũti wa Bible Translation Literacy ayĩelesya kũvikĩa oyu nĩmavikĩĩte kũalyũla Mbivilia nginya ithyomo thanthatũ, na ĩngĩ nthĩnĩ wa tioni ũmwe makaalyũla nginya ithyomo 16. Yes, my name is Reverend Peter Munguti. I am the Executive Director, Bible Translation Literacy, East Africa. So far, BTL, we've completed six complete Bibles, both New and Old Testament. We've completed 16 New Testaments. In fact, the last one was just launched this last Saturday in Malindi, just out of Malindi, among the people called Wata. There are many others still who do not have a single portion in their language, like the Sengwer, the Ogiek, the Tachoni of Bungoma. We have the Daasanach, the Rendille, the Samburu. These are communities that we are currently working with, and we pray that one of these days they are going to receive the scriptures like every other person in this country. Vaa Reverend Peter aiweta kana kũalyũlwa kwa Mbivilia nĩkũũtetheesya kwĩana kwa makanisa, kwĩtha andũ aingĩ matonya ĩtha maimĩelewa. Where we are standing today, just a few kilometers from here, is the seat of where the Kamba Bible was eventually finalized in 1954. We do know that when people receive the scriptures in their language, they get to understand in depth the word of God, their lives are transformed, the church grows, the community changes significantly. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.